तथागत उष्णीशं सितात्तपत्रम् अपराजितं प्रत्यंगिरं धारणी। नमः सर्व बुद्ध बोधिसत्त्वेभ्यः। नमः सप्तानां सम्यक् संबुद्ध कोटीनां सश्रावक संघानां। नमो लोके अर्हन्तानां। नमः श्रोतपन्नानां। नमः सकृदागामीनां। नमः अनागामीनां। नमो लोके सम्यक्कतानां सम्यक् प्रतिपन्नानां। नमो देवर्षीणां। नमः सिद्ध विद्या धारर्षीणां शापानुग्रह समर्थानां। नमो ब्रह्मणे। नमः इंद्राय। नमो भगवते रुद्राय उमापति सखियाय। नमो भगवते नारायणाय लक्ष्मी पंचमहामुद्रा नमस्कृताय। नमो भगवते महाकालाय त्रिपुरा नगर वित्रपर्णकाराय अधिमुक्तिक श्मशान वासिने मातृगण नमस्कृताय। नमो भगवते तथागतकुलाय। नमो भगवते पद्मकुलाय। नमो भगवते वज्रकुलाय। नमो भगवते मणिकुलाय। नमो भगवते गजकुलाय। नमो भगवते त्रिगशूरसेन प्रहरण राजाय तथागताय अर्हते सम्यक् संबुद्धाय। नमो भगवते अमिताभाय तथागताय अर्हते सम्यक् संबुद्धाय। नमो भगवते अक्षोभ्याय तथागताय अर्हते सम्यक् संबुद्धाय। नमो भगवते भैषज्य कुरु वैडूर्य प्रभराजाय तथागताय अर्हते सम्यक् संबुद्धाय। नमो भगवते सम्पुष्पित सालेन्द्र राजाय तथागताय अर्हते सम्यक् संबुद्धाय। नमो भगवते शाक्यमुनये तथागताय अर्हते सम्यक् संबुद्धाय। नमो भगवते रत्नकुसुम केतुराजाय तथागताय अर्हते सम्यक् संबुद्धाय। तेषां नमस्कृत्वा इमं भगवत तथागत उष्णीशं सितात्तपत्रं नमो अपराजितं प्रत्यंगिरं सर्वभूतग्रह निग्रह करणीं परविद्या भेदनीं अकाल मृत्यु परित्राणकरीं सर्वबन्धन मुक्षणीं सर्वतुष्ट दुः स्वप्न निवारणीं चतुरशीतिनां ग्रह सहस्राणां विध्वंसनकरीं अष्टाविंशतीनां नक्षत्राणां प्रसादनकरीं अष्टानां महाग्रहाणां विध्वंसनकरीं सर्वशत्रु निवारणीं घोरं दुः स्वप्नानां च नाशनीं विश्वशस्त्र अग्नि उत्तरणीं अपराजितं महाघोरं महाबलं महाचण्डं महादीप्तं महातेजं महाश्वेतं महाज्वलं महाबल पाण्डरवासिनी आर्यतारा भ्रिकुटीं
เจวะวิจายวจรมาเลติวิชรุตตัมปาตมัมกัมวจรจิขวัจมาลาเจวะอปราจิตาวจรตารดีมวิชาลาจชันตไวเดวะปูจิตัมสาวมยรูปัมมหาเชตาอาริยตารา มหาบัลลอปราวจรชังกลาเจวะวจรกาวมารีคุลันดารีวจรหัสตาจมหาวิทยากัญจนะมาลิกาคุสุมบหารัตนาเจวะวายโรจนาคุลาอัฏฐานัมอุชนีชวิจริมบะมาร์นาจสวจรกนกพระบาโลจนะวจรตุลดีจเชตาจคมลาคีชาชิพระบาอิติเยเตมุดราการณสารเวรักชัมคุรวันตุมามาสารวะสัตวานามจริหิการณประชาสตายสารวะตถาคตอุชนีชายหุมทรุมจัมบานกรหุมทรุมสตัมบานกรหุมทรุมโมขานกรหุมทรุมมัทานกรหุมทรุมปาราวิทยาสัมภักานกรหุมทรุมสารวตุชจานามสตัมบานกรหุมทรุมสารวยักษ์ราชสกรหานามวิทวมสนกรหุมทรุมจตุรสีตีนามกรหสหัสรนามวิทวมสนกรหุมทรุมอัชตาวิมชตีนามนักชัตรนามประสาดนกรหุมทรุมอัชตานามมหากรหานามอุสาดนกรหุมทรุมรักษามามBhagavan Stathagata Ushnisha Sita Tapatra Maha Vajraushnisha Maha Pratyangire Maha Sahasrabhuje Sahasra Shirshe Kochi Shata Sahasra Netre Abhedya Jwalita Tajaka Maha Vajrodhara Tribhuvana Mardala Swastir Bhavatu Mama Raja Bhaya, Chora Bhaya, Udaka Bhaya, Agni Bhaya, Visha Bhaya, Shastra Bhaya, Parachakra Bhaya, Durvikha Bhaya, Ashani Bhaya, Akala Mrityu Bhaya, Dharani Bhumi Kampa Bhaya, Ulkapata Bhaya, Raja Darda Bhaya, Suparni Bhaya, Naga Bhaya, Vidyut Bhaya, Deva Graha, Naga Graha, Yaksha Graha, Rakshasa Graha, Preta Graha, Pishacha Graha, Bhuta Graha, Kumbhakarna Graha, Putana Graha, Kachaputana Graha, Skanda Graha, Apasmara Graha, Udmada Graha, Chaya Graha, Revati Graha, Jamika Graha, Kanthakamini Graha, Oja Harinya, Garbha Harinya, Chatra Harinya, Jivita Harinya, Rudhira Harinya, Vasa Harinya, Mangsa Harinya, Meda Harinya, Maja Harinya, Vanta Harinya, Ashutya Harinya, Chicha Harinya, Tesham, Sarvesham, Sarva Graharnam, Vityam, Chindayami, Kilayami, Pari Prajaka, Kritam,
วิตยัมชินดยามิกีลยามิดากดากินีคริตัมวิตยัมชินดยามิกีลยามิมหาปชุปติรุดระคริตัมวิตยัมชินดยามิกีลยามินารายณาปัญจมหามุตราคริตัมวิตยัมชินดยามิกีลยามิตัตวกรุณะสขียายคริตัมวิตยัมชินดยามิกีลยามิมหากาลมาตริกรณะสขียายคริตัมวิตยัมชินดยามิกีลยามิกาปาลิกคริตัมวิตยัมชินดยามิกีลยามิจายกระมดุกระสารวาร์ตสาดกคริตัมวิตยัมชินดยามิกีลยามิจตุรภักินีปราตริปัญจมสขียายคริตัมวิตยัมชินดยามิกีลยามิปริงกิริจิกนันดิเกชวรกาณปติสขียคริตัมวิตยัมชินดยามิกีลยามินากนะชรามรณคริตัมวิตยัมชินดยามิกีลยามิอรหันตคริตัมวิตยัมชินดยามิกีลยามิวิตรากคริตัมวิตยัมชินดยามิกีลยามิวจรปาริกุหิยกอาธิปติคริตัมวิตยัมชินดยามิกีลยามิรักษามัมBhagavata Stathagata Ushnisham Sitata Patram Namostute Asita Anala Arka Prabhas Bhuta Vikasitata Patre Jwala Dhaka Vidhaka Dara Vidara Chinda Hinda Hum Hak Swaha He Amogha Apratihatta Varaprada Asura Vidrapaka Sarva Deve Bhyah Sarva Nage Bhyah Sarva Yakhe Bhyah Sarva Rakase Bhyah Sarva Garude Bhyah Sarva Gandharve Bhyah Sarva Asure Bhyah Sarva Ginnare Bhyah Sarva Mahorage Bhyah Sarva Manushe Bhyah Sarva Amanushe Bhyah Sarva Bhute Bhyah Sarva Pishache Bhyah Sarva Gumbharde Bhyah Sarva Putane Bhyah Sarva Kacha Putane Bhyah Sarva Durlangite Bhyah Sarva Dushprekshite Bhyah Sarva Jware Bhyah Sarva Apasmare Bhyah Sarva Shramarne Bhyah Sarva Dirdhike Bhyah Sarva Utmade Bhyah Sarva Vitya Raja Acharye Bhyah Jayakara Madhukara Sarvartha Sadhake Bhyah Sarva Vitya Acharye Bhyah Chatru Bhagini Bhyah Vajrakaumari Kulandhari Mahavitya Raje Bhyah Mahapratyangire Bhyah Vajrashankalaya Mahapratyangira Rajaya Mahakalaya Mahamatrigarna Namaskritaya Vaishnuviye Brahmaniye Agniye Mahakaliye Kaladarniye Indriye Raudriye Chamurniye Kalaratriye Kapaliye Adi Muktika Shmashana Vasiniye Yeke Chita Satwa Mama Tushta Chita Papa Chita Raudra Chita Vidvesha Amaitra Chita Utpadayanti Kilayanti Mantrayanti Japanti Juhwanti
Ojahara, Garbhahara, Rudhirahara, Vasahara, Majahara, Jatahara, Jivitahara, Maliyahara, Gandhahara, Pushpahara, Halahara, Sasyahara, Papachita, Dushchachita, Raudrachita, Yakshagraha, Rakshasagraha, Preta Graha, Pishacha Graha, Bhuta Graha, Kumbhakarna Graha, Skanda Graha, Udmada Graha, Chaya Graha, Apasmara Graha, Kakardakini Graha, Revati Graha, Jamika Graha, Shakuni Graha, Mantra Nandika Graha, Lambika Graha, Hanu Karna, Parni Graha, Jwara Ekahika, Twetiyaka, Traitiyaka, Chatrutaka, Nitya Jwara, Vishama Jwara, Vatika, Paitika, Shleshmika, Sanipatika, Sarva Jwara, Shirorti, Ardha, Avabhedaka, Arochaka, Akshi Rogam, Nasarogam, Mukha Rogam, Hirda Rogam, Kalagraham, Karna Shulam, Tanta Shulam, Hirdaya Shulam, Marma Shulam, Parshva Shulam, Prishtha Shulam, Udara Shulam, Kachi Shulam, Vasti Shulam, Uru Shulam, Jangha Shulam, Hasta Shulam, Pada Shulam, Sarvanga Pratyanga Shulam, Bhuta Vetarda, Dakardakini Jwara, Dadru Kardu, Kirtibha, Luta, Vaisarta, Lohalinga, Shosha, Trasa, Gara, Visha, Yoga, Agni, Udaka, Mara, Vaira, Kantara, Akala, Mrityu, Traibuka, Trailachaka, Virchika, Sarpa, Nakula, Simha, Vyakra, Richa, Taracha, Mirga, Sopara, Jiva, Tesham, Sarvesham, Sitata Patram, Maha Vajraushisham, Maha Pratyangiram, Yavatwadasha, Yojana Adhyantarena, Sima, Bandham Karomi, Isha Bandham Karomi, Paravitya Bandham Karomi, Tejo Bandham Karomi, Hasta Bandham Karomi, Pada Bandham Karomi, Sarvanga Pratyanga Bandham Karomi, Tatyatha Om Anale Anale Vishade Vishade Vira Vajradhare Bandha Bandhani Vajraparni Hum Trum Swaha Namah Stathagataya Sugataya Arhate Samyak Sambuddhaya Siddhyantu Mantra Pada Swaha